Manipud iti MPBC Drama Production Center kan daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyoyo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti naimbag nga adal ken sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dalan kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Intay ibasa ti Galacia Kapitulo 6, versikulo 2. Agtitinulong kayo iti pakadagsenan ti tunggal maysa, tapno matungpalyo ti lintag ni Kristo. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan. Ama itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Anak, apay adi ka pa'y lagtignay. Awan ka di ti serrek mo ita. Ada, nanang. Matlaga ayam. Apay nga rod adi ka pa'y lagkot iti tangay. Ang mga numaladaw ka iti pagadalan. Nanang, kasla maupo pa yakon. Anya, nay, apay yun, Joy. Anya ti pakaupayam, anak ko. Jay ka di manan kaadalam nga agnagan iti Elisa. Iso ka di ti pakaupayam. Iso ka di ti makagapo no apay akasta ka ita. Jak ilibak, nanang. Kanayon nga mi napabainan nak. Kanayon nga ibabain nak iti pagadalan mi. Nang runa no the project mi ang masapol a paggastusan. Pasensya kan, Joy, anak. Agmay-maysa ka nga anak mi iti day di tatang mo. Ngamjak man la maipay ti amin apakasapulang. Kasano, kat kastoy mat ngamin ti kasasaad ko. Maysa Suston, nanang. Saan nyo kuman nga ay-ayan ti bagiyo? Pangaasiyo. Elisa, kaya ni Joy, oh. Talagaan na turagday ka. Kanayon lang aruden ang pabainak. Ngam saan lata ang maupay. Amahan mo talaga kaya't napanagnagan ka. Ngay sutik kalaingan dito universidad. Kaya't na ngay pakita nga atiwan na ka. Ay, saan ako manugot, Leo? Saan ang mabalin at may sa akas kan kwa na laang nagnanaod ide squatters area ti mga tiw kanya. Oh, anya pa lang Arthur Orayong ngay. Dito'y kalaang layuan. Tinasayaan. I-videom ti panang pabain ko iti day tangay squatter. Ideri suklat ta ti magna. Jak kumit kita kada Elisa. Tapno dinak maning pagtripan. Ay! Bulsag ka kadi, ha? Squatter! Elisa, pangasim ko man. Dinak bugkawan. Dinak mabalin alapdan no kayat kaabugkawan. Ngamin, kayat ko nga iparupakan ka ti kinaawan kwentam a tao. Dinak ka di makita, taapay adong parenak pay, ha? Elisa, saan ka mo't adinong para? Sika, apay atinong panak. Day tatirumpanggan ka, ngamin, awan kwentam a tao. Oh, at ititangdan mo ang nagwalis iti paraangan mi, Kapsat Ignacia. Agyaman nakabsat. Dakkel atulong da ito'y. Tapno da igatang ko iti kanan mi kan ni Joy. Ignacia, di ka mapukawan iti namnama. Mamati ak nga uray kasta ti kasasad mo, asan ka makapagna no awan muletam. Sigurado adi nakabaybayan ni Joy nga anak mo. Nagagat ka na saet ni Joy. Malaksi di ti pa nag-working student na iti universidad, tapno makadalaeng, di nakapaybaybayan ti anak mo. Kinapudno na, mababain akong kankwana. Gapo iti kinainutil ko nga inana. Ison ti agirim remedyo iti amin. Kabsat, saan ka nga inutil? Tauray kasta nakamuleta ka, gapo iti pan nakadisgrasya midi. Ikagkagumam latta ti manggad.
Agyaman nak, tadadagiti kalugaran mi akasken ka. Naanos ken naasi ka dagiti kas kanyak. Anya, kalakit din aya. Alamon da ito'y tangdan mo, kapsan. Kan aguray kalabiit tapabalunan kay tibagas para kada kayo iti anak mo, sakbay nga agawid ka. Diyos ko. Adtuyak nga agkidkid daw kan ka iti kaasi. Sapay la kumatadinak baybayan. Ikanak iti naan-anay at ibgar, Diyos ko. Iti kasta. Masarangat ko dagiti panlubok adumtang iti biyak ko. Akas iti agdama ang mapaspasamak ita. Di na ko mabaybayan, Apo. Katkaraman iti kararag ko, ti inag. Kanayon ko maatarabaya, Apo. Isulaangan ti mangpatpatibkar iti pakinakam ko. Tap nagtultuloy asarang tak ti anyaman adumtang apan nubok. Katsapay la kuma. Tapakawanan dak iti anyaman anang pasulak. Dahil ti dawat ko. Itinagan ni Kristo. Amen. Agawid akon. Fred? Pasensya kan, Joy. Talaga sinurot ka. Tamadanagan ka. Apay? Mabalin ka di? Saan adito'y unag ti simbahan ti pagsaritahan ta? Awisan ka kuma. Katsapay la kuma, tadinak paayan. Nakitang gayam ti inaramid kanyak ni Elisa iti pagadalan. Wen, Joy. Saan lahat tinapasamak iti tinakitak? Ure dagi tinapasamak iti kalabas. Ti kanayon apa nang pabain nakin ka. Ti panang ibabain nakin ka. Kanuan niya pa'y ngar-aramidan na. Kinapod no na. Maupayak iti kasi ngar-aramidan na kanyak. No dadoma, kayat ko pa yan ti agsardeng agadal. Ngam sayang ti scholarship mo. Panunutan ko ma. Man-mano ti makapasa iti requirements nga ipapa iti universidad tayo. Tapno agbalin a working student. Narigat ngamin ti requirements da. Ngam sika, kinabaalam. Iso adi mo itulok, aga pula ang kini Elisa, kat masayang amamimpinsan ti amin ang nagrigatam. Fred. Iso alimad asinurot ka, kalpasan ti klase tayo, takayat ka akasarita. Kat amom ka di? Nalaos ti ragsak ko, apaman ang nakitak nagturong ka iti simbahan. Pamanagnak ngamin dayjay, nga ipang pangrunam ti Diyos iti panagbiag mo. Dandaninal daw nga babain mo ni Joy. Nung kaslawan ng yaman na kankwana. Talagaan na puskul ti rupa dayjay ama mirmiraon. Kasano daytan, Elisa? Amangan na iso ti makagunod iti kang ngurunaan na pamadayaw. Aging genta nagturpos tayo. Ay sana mabalin. Jack itulok nga tiwan na. Anya taramidam? Laglagi pa. Scholar ti universidad ni Joy. Iso nga amo dagiti professor kan din dito university. Kasano ang maartapam? Adamat bukod ko pamuspusan, Leo. Isa di ka madanagan. Siyak ti makaam mo. Saan ko nga itulok nga atiwan nakdayjay a Joy? Anak, pasensya kan itindasar ko kanam Anya kay kadi, nanang. Saan arumbang agkit daw kayo kanya kay iti pasensya? Gapo ka dagiti taraon tayo. Mabainak nga minan kan ka, anak ko. Malaksid kaasi ka lang arudon amang iremedyo tapno makaadal ka laeng. Di ka pa'y mapakan iti naimas. Nanang, dakkelin a pagyamanak ti panangas asikaso yu kanyak. Iti laksid ti kasasadyo ita. Gapo iti panakadisgrasya yu idi. Anak ko, Iso saan arumbang agkit daw kayo kanyak iti pamakawan? Awan basol yu, nanang. Kat di kay agdanag. Aramid at ti amin nakabalak. Tapno maiaon ko iti riga ti panagbiag tayo. Saan tayo ang mapasaran dagiti mapaspasaran tayo ita. Ikarit da ita. ay agyaman nak, Joy. Ay, agangad ka kumaakan ayon, anak ko.
Nangrunakat ko na mga adda dagiti saan anasaya at ti panakilangan daken ka. Jaklatan ikas kaso ida, nanang. Ti importante kanyak. Awan dakas nga aramidak. Awan ti sino man at tagtagibasitan, wano ulpitak. Iso nga awan ti rumbang apag danagak. Talagang agpurpursige ni Joy iti panagadan na. Kita mo, agbasbasa manen iti libro. Libro ti in-into na rin na. Tasaan mo't ngamin makagatang iti cellphone. Tapno makaadal ko iti internet. Husto day tangay bagang. Talaga gusto. Ngamin, mamirmiraot ni Joy. Saan akas kanyak abak nang. Kabailak agatangan ti amin akasapulak. Ngam kapoy ti kinasayit ni Joy nga agadal. Dakdakkel tinamnamang atiwon na ka. Kat magunod na ti kangatwa na pamadayaw. Aging kayo ti makalpas tayo iti kolehiyo. Di mo ka dinaawatan ti imbagak, Leo. Nabak na nga. Kabailak agatangan ti amin akayat ko. Saan na malapdan, Joy? Talaga asikat ti makagunod iti kangatuan apam madayaw iti umadanin apa nagturpos tayo iti kolehiyo. Fred, Nagbunga ti amin na sakripisyo ken rigat mo. Nagbaligi ka. Naawanan iti kwenta ti amin apa nang tagtagibasit ken panangiruruman ken katidaduma. inaramid ko ngamin akarit dagi jay iti biyag ko, Fred. Imbis ako mapso ti pakinakam ko, nakarkaraw kiti ang nagbalinak anatibkar. Iso nga ita, agbungan ti amin arigat ko. Iso akablawan ka, Joy. Agyaman akmat iti panagbalin mo anapud no agayam, Fred. May saka kadagiti ng patibkar iti pakinakam ko. Awan anyaman na. Uwan gayam. Anya nga ta tinapasama kini Elisa. Ha? Wanyag pa iso. Nabayag mo tinadyak nakikita. Talaga ka di ang nagsardangan ang nagadal? Iso ti agwarwaras adamag dito yung universidad. Ngam awan ti makam mo, no anya ti rason. Sayang ni Elisa no kasta, Fred. Sapay nasa riritmat ni Elisa. Kablawan ka, anak ko. Apay nga ron nga agluluwa kayo, nanang. Rumbang kumaan naragsak kayo. Gaputan nakaturpos ako iti panagadal ko. Naragsakak, anak ko. Luan ni ragsak da ito'y. Kaputa iti likodan ti kasasaad ta iti biyag. Na ikagumaam ti nakalpas iti panagadal mo. Gapo day ta, iti bukod mo apan nagpursige, anak ko. Saan la siya, nanang? Nagunod ko daytoy, babaan iti tulong yo. Babaan iti panangipaayaw kanyak iti kirad iti inaldaw. Nang rona kadag iti panawan, mapukpukawan ako ni tinamnama. Amo mati kasasaad ko, anak ko. Dayjay laangan ti amok ama itulong ko ken ka. Ti panang patibker ko iti pakinakam mo. Dagkalabanag dayjay para kanyak, nanang. Ita, tanakaturpos akon. Agsapulak adagos iti permanente a trabahok. Tapno saan kayon ang makitang tangdan, agdaldalos. Tati kayat ko, agginawa kay Mat, nanang. Konaktumot asi ka ti masabat ko, Fred. Kumusta ka? Nakais-smart iti lang ama. Sigurado ang napintasan ti trabaho. Napagasatan akmat, Leo. Agpapayak iti dakkel a kumpanya. Manager ko ijay ni Joy. Iso tinang isara kanyak iti trabaho iti dayja a kumpanya. Joy? Joy kaadalan tayo iti amarigrigat? Joy kasingad mo? Uwan, ni Joy. Ngam sabali itan ti kasasaad na iti biyag. Napaduras nan ti biyag da nga agina. Kasta ka di? Nagkasat ka maten? Naghasat kayo ka ni Joy. Nangruna kang gata. Insarot na kagayam ijay. Iso nga ro dadakal ti panagyaman ko ken kuana. Sika, kumusta kan, Leo? Ay, Jack pa'y napagasatan na nakastrik iti permanente at trabaho.
Asiga kontraktual ti mastra kak. Di kagdanag. Idanon ko kini Joy daytoy apa nagkita ta. Anya ti amom. Amangan no matulungan na kamo takas kanyak. Di kagdanag. Nasingpet ni Joy. Amok ang matulungan na ka. Awan gayam. Kumusta ba't ni Elisa? At dadamag mo kan kwa na? Ay na, Fred. Manipod idi nalugi ti negosyo da. Awanan ti damag ko kunkwana. Anya? Nalugi ti negosyo da? Katuan. Amin na sa nikwada. Nailakon. Katita, awanan ti damag ko ni Elisa. Jakon ammo, no anyan ti kasasad na. Ay, naimbaglaangan tanalpas ko at agos da iti rumbang nga si kaswag iti opisina. Nawaya ti oras ko ita. Iso nga agawid akon. Inakawisan ni nanang tabangan kami iti restaurant. Ay, aday tan tinakaparada alogan ko. Sigurado ang maragsakan ni... Maasi kayo kumakanya. Ha? Palimos. Aguray ka. Kasla si Kani. Elisa? Joy. Siyak nga rod. Kung nagtupay kat asika. Ngam... Apay nagpalpala mga kamatan. Sige, panawan. Saan? Mabit lang. Di ka pumanaw. Pangaasim. Umay ka. Sumurot ka kanyak. Pangaasim. Elisa. Nakas ang gayam tinagbanagam, Elisa. Nakakaasi kamat nga ron. Mapanakot, Joy. Elisa. Pangaasim. Kaya't ka tulungan. Madlaw ang masakit ka. Tulungan na. Juan. Tulungan ka. Ngamsakbay na. Ipaagas ka pa'y nga umuna. Apay nga aramidam ti kastoy kanya. Idinto ta siya ti kang runaan anang idadadanas kan kaiti. Rumbang ko mga iruruman nakmat. Kas iti inaramid ko kan kaiti. Jak aramidan day ta? Kinapod no na. Dakal tinaitulong mo kanya. Hindi ka maawatan, Joy. Kasanoan na tulungan ka. Idinto ta indadanas kaiti. Gapo iti pa nang idadanas mo kanya. Nakarkaro ang nagbalina ka natid ka. Kan ad-adda nga ingaad ko ti panagadal ko. Isa ang baliki ah. Kat ita, tanakaaron sa akon. Saan ka abalsan? No di kat, tulungan ka. Tapno makabangon ka matlaan. Isa pa nga asin ko ma. Tadi nakpagkatkatan, Alisa. Nakasingsingpat ka talaga, Joy. Pagbabawi ti amin ngayon naramid ko kan kaiti. Sapay lang ko mata mapakawan. Lipata mo day ta. Napalabasan. Kasi tinakunak. Tulungan ka. Saan lang atap na makabangon ka? Nadikat. Tulungan ka pa'y. Tapno maya si dag ka, iti Diyos. Ala, gusto na ita pa nagsangit mo. Mangantakit din. Kanintante inurdata. Tinaimpusuan at tulong nga ipaay tayo iti sa bali. Agbungan to iti ad-adu a parabor. Manipod iti Diyos amanang nga asi. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan, anay tampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, iti direksyon, Fergie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanday to nga istasyon. Agyaman kami tiin kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.